Anya kilone a ye Lord prosperity. Polurema weng luani prosper. Pen ka wa ini prosperity down wa prosperity for all. Tida no ni dugu ngala. So mir fo ya fo tamweng mo mi ki nywa ko lok mo nywa ko ka chel kedwa. Beru gen manya ko nyige aponyo je maduong. Angelo nyoro wuro mo kene ponyo je maduong ki bor lo wiro wakaini. Pen e la nyoro man ponyo la nyoro la wore. Pen cha mo kene pingi ki rami ete ke la tini. Dongo ko ngaye wiyo kala mo nyoro mo no wayo tamme. Oro dare neno yo mo kene wa yo eni nan chalo romo tiji. Kong daga tem yo ma mieno kelo wayo yo mala dit mo no lo ko mane. Ana foye mater. Wa ko wiye gina cha biet mo karni. Wa do la tien mo wa tung patira. Tuma wa do la tini ki ker la nyoro. Miena ki wono beltie. La tien kaya mi mo ka para biro. Tie bot la tien kaya ma lo wiri gang wen mo kene lo bokore. Mo wa do gi gang. El si o kero lo ke pion do la tien pen kala tien o biri guri chok pe mo ka bichel. Ti do dugu gang bero ka longe town ka eni. Gang ti o patira ba. Ke mare buj o beri iye ti don ki gonyo ki buj mu gonyo ki buj wai ko lo ke a ki street beri bucha wengi konye don pere wa kun da ka yin gang wa kama ti ye mo do ko gangi la nyor el si o panyo lo nyor la panya chen wa ti in dago in la cho la tien kayu ma chel nyik ma chel mo nywalo la tien chago bale ki ni wang in ki dago ma ti ara chel o be la ka chel bur ora chen ti la tien bale ki nin ka wangu ngo ki ko mo bala tien kayu kono be de nywal ma ngwen ba no wai jimne do dugu ngo o dugu duongo o lo dong tie chan bena tie nyo jimi ma duong dongo wiu cher ka ollo ado la tien ma megi la tien kayu wa la tien ma megi mi orna ma chen kir ma la tini ko kere cha mo kene kir me fonye ke la tien kayu ni en kay pere konyi fonyo tiana mo kene ni pen la nyuro mario maka wang indong eno so miro fo lo nyuro weng mo beri kar me nywa ko tam kwedwa me nywa ko lok ki lo nyuro lo werigi ki bulu maka enini ameta fo weng afo e maten